Taibangda khongdarakpa mikuptagi machana ahanba khangba ujaba misak asi imani haina haine. Leima sumang aduda machanupi Nurai adubu khudeng amada haptuna haraungna iruzabiri. Ting ting chauro numit na karingai kahauro icha thoibi chauro. Haina haina machanupi adubu iruzabiri. Mamagi matauda Nurai su harauna mamana tauriba adu yarami. Tanja aduna tumduna lairiba machanupa atomba pari adu hanga haiduna tengthaduna kappa adu taraklami. Machanupa aduna kappa du tabada machanupi iruzaramba adu paraprablo sinduna hathu machanupi adubu segada yeptuna tahane imungda wangang nangna changlai. Kapkanuko icha thoiba mama leye kaigi kapino ichagi nakta mama lai thoiba se kapkanusti mamagi pari. Mamagi makhol tabada kaptuna lairamba pari adu tokhirami. Tumduna lairiba pari adu tapna laukhatpiduna mathada pamduna khomlang pithak pirami. Mamana irujabirabasu khara chauraba gyan taraba oirubana Nurai mamada yettabida mafimarol adubu setli. Loirabada mamagi nakalda phamdaduna Ima aikhoi bungona hayeng som chauradi nungaini ko ima. Chauraktoine masu som piktuna lairoye bema hayeng ne Natin no pa chauraklaba matamda mamabu nungaina thamuko. Mamagi wada Nurai makok adu nomduna hoi haibagumna pakhum piraklami aduga asumna haire inuraina. Adudi mama ai tumningi ai nge hak tumge ko. Hoi tumtho nusa su yamna sai. Asumna tawna Leima pikliba macha anibu kana amagi mateng yaudana ngamdanaba yokjare. Angamba thabak suduna macha anibu chawnanaba adubu macha anibu chawnanaba hotnabada hingnabagi lanthing thengnariba mahag migi maral khara sokle amadi mapang leite haiduna mathong huktaba lekai nupana ha kharana mangonda yaningdaba mityeng yengdaba sunatte matam asum tapna haukibana piktuna leiramba makhoi anidu haujipti chawba sare pharagle yumgi mateng tawba haurakle amana amagi mateng tawduna leirami. Adubu pakhang mapung phaba haibadu oiramdre. Pari pangal puthokduna yumgi mateng tawde. Machena tawbada mateng khara tawba natana nongmagi numitni. Mama aduna thabak suba chatkringaida machin mopa makhoi adu pari tawduna leirami. Nurai mopa nupa pari da yengduna hairi yamna haisingba misak amagumna mache ama oina mopa da wa haiduna gyan tananabani khanduna. Pari ichegi pari Kay hagi che yengoi iche wa haigedo munda taw ichin upagini haibada laira lukra ima senatana kana leitedo aduna tomba nanglam hinba yade imana amadi aina chaibada waroba saungingba yade khangi ko aikhoina nangonda jairibase nangbu phahaningduna jairibani hoi haibagumna machegi wa aduda pari makok adu nomi Nurai tapna amuksu makha tarai. Chalo sanagini haibado ngahak sanazaro ichene yungi thaba inkhang loisinge numita jingida halo ko pari hoi che halake ngasidine itauga mamang lekai gi lampak achaubuda sanarugi iche aina khangna numita jingida halake aibu ko bala ka nuko iche aina sanaringaida ko bala ko do ai ikai jeiba ko iche hoi iche khangi pari do majeda wa kharado hairamduna sanaba chatkirami. Mopa nupa aduna chatkrabada mama halakdringai yumgi tawba yaba thabak tawduna leirami. Laisabi macha ama oibagi ngaihak sangbada hiptuna leithokduna leige haiba asi khankidrabani. Somdana Leima thabak supam amadani ngasidi sel phangba numitni haiduna mayam adu ngaihak pothaduna leinare. Leikaigi maunaha amana Leima nangbu phangiba sel asinabu yumbu ba konaribro aikhoigi dine aigi nupa amadi aina sel ase punna tanmani phangliba sel asina yumpu nana ba hotnabada awaba ma oiri laikai gi thawdo wathogi poyeng jayeng bu pigadra yumgi makup matai angang singi mapimaro ngamok na jingba kaya ama punna ba hotnabada yamna wai konadi hairibasini aina laikai nupi gi wadu tabada Leima tapna khumlai sel jangpham gi jangpham ngak tanida
ꯀꯣꯟꯅꯕ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯃ ꯂꯩꯕ ꯅꯠꯇꯦꯗ ꯏꯆꯦ ꯑꯩꯒꯤꯁꯨ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤꯗꯨ ꯐꯥꯎꯕ ꯀꯣꯟꯅꯗꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯑꯩꯒꯤꯗꯤ ꯀꯔꯝ ꯇꯧꯔꯝꯒꯅꯤ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯈꯟꯊꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯕꯤꯌꯨ ꯏꯆꯥ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯈꯜꯂꯒ ꯑꯩꯁꯦ ꯍꯤꯡꯗꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯍꯤꯡꯕꯒ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯔꯤ ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯐꯝ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯄꯨ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯇꯥꯗ ꯂꯨꯈꯣꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯁꯦꯜ ꯂꯧꯕ ꯂꯥꯛꯅꯅꯕ ꯀꯧꯔꯛꯏ ꯃꯊꯪ ꯃꯅꯥꯎ ꯅꯥꯏꯅ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯁꯦꯜ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯧꯔꯝꯃꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯂꯩꯃꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯌꯧꯔꯛꯇꯨꯅ ꯁꯦꯜ ꯑꯗꯨ ꯂꯧꯕ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ ꯂꯩꯃ ꯑꯁꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯣꯏꯅ ꯌꯨꯝꯕꯥꯟ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯆꯪꯂꯕꯁꯨ ꯃꯁꯥ ꯑꯁꯤ ꯅꯍꯥ ꯌꯥꯝꯅ ꯑꯣꯏ ꯀꯨꯆꯨ ꯀꯨꯃꯦꯟ ꯃꯛꯁꯤꯟꯕ ꯇꯧꯗꯦ ꯍꯦꯛ ꯎꯕꯗ ꯐꯖꯩ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯐꯖꯕ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯤꯇꯥꯔꯨꯗꯨꯅ ꯇꯥꯗ ꯂꯨꯈꯣꯏ ꯃꯥꯅ ꯌꯦꯡꯍꯩꯗꯕ ꯑꯔꯥꯟꯕ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯌꯦꯡꯂꯗꯨꯅ ꯁꯦꯜ ꯄꯤꯕꯒꯤ ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯐꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯁꯥꯔꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏ ꯂꯩꯃ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅꯁꯨ ꯍꯣꯠꯅꯕ ꯀꯜꯂꯤꯗ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯕꯒꯗꯣ ꯃꯇꯝ ꯆꯥꯅ ꯆꯥꯅ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯁꯨꯕꯤꯕꯒꯤ ꯑꯩꯅ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯂꯤꯕꯅꯤ ꯅꯣꯏꯒꯤ ꯁꯦꯜꯁꯨ ꯑꯩꯅ ꯃꯇꯝ ꯆꯥꯅ ꯆꯥꯅ ꯄꯤꯒꯅꯤ ꯂꯩꯃ ꯂꯨꯈꯣꯏꯗꯒꯤ ꯁꯦꯜ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯧꯔꯗꯨꯅ ꯇꯞꯅ ꯃꯥꯁꯨ ꯈꯨꯝꯗ ꯌꯥꯗꯒꯨꯝꯅ ꯈꯨꯝꯃꯤ ꯍꯣꯏ ꯇꯥꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯇꯥꯗꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡꯗꯒꯤ ꯍꯤꯡꯖꯔꯤꯕꯅꯤ ꯁꯨꯐꯝ ꯅꯣꯝꯐꯝꯅꯒ ꯂꯩꯇꯕꯒ ꯏꯆꯥꯁꯤꯡꯅꯒ ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯆꯥꯎꯔꯛꯄꯒ ꯋꯥꯔꯦꯗ ꯇꯥꯗ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯨꯈꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯔꯅꯤ ꯃꯇꯥꯒꯨꯝ ꯍꯥꯏꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯣꯏ ꯈꯪꯗꯕ ꯋꯥ ꯑꯃ ꯁꯠ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯑꯍꯜ ꯊꯪꯗ ꯋꯥꯔꯒꯅ ꯑꯩꯒ ꯂꯩꯔꯁꯤꯔꯣ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯅꯆꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯩꯔꯣ ꯑꯩꯅ ꯃꯇꯦꯡ ꯇꯧꯕꯤꯔꯒꯦ ꯅꯣꯏ ꯇꯥꯗꯁꯨ ꯅꯨꯄꯤ ꯂꯩꯕ ꯅꯠꯇꯦꯗꯣ ꯏꯆꯥ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯈꯛꯅꯤ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯂꯥꯟꯅ ꯈꯟꯒꯅꯨꯀꯣ ꯂꯩꯃ ꯍꯥꯏꯗꯣꯔꯛꯂꯤꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯥꯟꯅ ꯈꯜꯂꯣꯏꯗꯕꯒꯤ ꯃꯆꯥꯛ ꯂꯩꯇꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯨꯀꯠꯆꯕ ꯑꯃ ꯄꯣꯛꯂꯦ ꯂꯩꯃ ꯑꯗꯨꯅ ꯋꯥ ꯑꯃꯠꯇ ꯍꯥꯏꯗꯦ ꯃꯍꯥꯛ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯄꯤꯔꯝꯗꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯄꯔꯞ ꯄꯔꯞ ꯊꯣꯔꯛꯂꯦ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯊꯣꯔꯛꯄꯗ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯂꯩꯔꯝꯗꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯄꯥꯈꯠꯄ ꯑꯃ ꯄꯣꯛꯂꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯇꯍꯥꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯊꯣꯔꯛꯇꯨꯅ ꯃꯌꯨꯝꯂꯣꯝꯗ ꯍꯟꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯨꯈꯣꯏꯗꯤ ꯂꯩꯃꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯃꯪꯂꯥꯅꯝꯕꯗ ꯇꯥꯎꯗꯨꯅ ꯂꯩꯖꯍꯧꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯁꯥꯅ ꯚꯥꯞꯅ ꯗꯣꯂꯥꯟ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯇꯣꯝꯇ ꯑꯩꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯍꯥꯏꯔꯤꯗꯣ ꯀꯩꯁꯨ ꯀꯥꯏꯗꯦꯅ ꯃꯥꯒꯤꯁꯨ ꯃꯇꯦꯡ ꯇꯧꯒꯦ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯋꯥꯠꯄ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯩꯅ ꯃꯦꯟꯈꯠꯀꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯋꯥꯠꯄ ꯑꯁꯤ ꯃꯥꯅ ꯃꯦꯟꯕꯤꯌꯨ ꯑꯉꯝꯕ ꯃꯇꯦꯡ ꯇꯧꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨꯗꯤ ꯆꯨꯝꯕ ꯏꯁꯥ ꯄꯥꯈꯪ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯦ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯥꯟꯅ ꯎꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯣꯏꯔꯒꯅꯤꯗꯣ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯃꯇꯣꯝꯇ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯦꯟꯅ ꯅꯣꯛꯆꯩ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯅ ꯂꯣꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯂꯕꯗ ꯂꯩꯃ ꯑꯗꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯍꯔꯥꯎꯖꯩ ꯃꯩꯊꯣꯡ ꯃꯀꯥ ꯂꯥꯝꯃꯤꯗꯣ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯇꯥꯔꯨꯝ ꯇꯧꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯋꯥꯏꯗ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯆꯠꯂꯨꯕ ꯄꯥꯔꯤꯁꯨ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯛꯂꯦ ꯃꯥꯅ ꯍꯜꯂꯛꯄꯗ ꯃꯃꯥ ꯍꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯐꯝꯊꯩ ꯂꯩꯃ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯇꯣꯝꯕ ꯄꯥꯔꯤꯕꯨ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯏꯆꯥꯕꯨ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯆꯠꯂꯨꯔꯤꯕ꯭ꯔꯣ ꯊꯦꯡꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗ ꯍꯜꯂꯛꯎ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯣ ꯅꯆꯦ ꯃꯊꯟꯇꯅ ꯌꯨꯝꯗ ꯂꯩꯍꯧꯕꯁꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦꯅꯦ ꯍꯥꯏꯅꯔꯤꯉꯩ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯨꯔꯩꯗꯨ ꯏꯃꯨꯡꯗꯒꯤ ꯊꯣꯔꯛꯏ ꯃꯥꯅ ꯊꯣꯔꯛꯄꯗ ꯃꯧꯄꯥꯒ ꯃꯃꯥꯒ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯌꯥꯝ ꯀꯨꯏꯔꯒꯦ ꯅꯈꯣꯏꯗꯤ ꯍꯜꯂꯛꯄ ꯑꯗꯨꯒ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯏꯃꯨꯡꯗꯒ ꯑꯃꯠꯇ ꯆꯪꯉꯛꯇꯦ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨꯗ ꯂꯩꯃ ꯃꯣꯃꯣꯟ ꯇꯧꯅ ꯇꯞꯅ ꯈꯨꯝꯃꯤ ꯀꯨꯏꯗ꯭ꯔꯤꯗ ꯍꯜꯂꯛꯄ ꯅꯧꯄꯥꯁꯨ ꯐꯝꯊꯕꯗ ꯉꯥꯏꯔꯤ ꯌꯦꯡꯉꯣꯏ ꯉꯥꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯅꯨ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯆꯦꯡ ꯂꯩꯔꯤꯕ꯭ꯔꯣ ꯍꯣꯏ ꯏꯃꯥ ꯂꯩꯔꯤꯌꯦ ꯆꯥꯛ ꯃꯩ ꯊꯥꯒꯠꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯏꯃꯥ ꯑꯩ ꯂꯥꯏꯊꯥꯎ ꯃꯩ ꯊꯥꯜꯂꯒꯦ ꯃꯃꯥꯗ ꯋꯥꯍꯩꯁꯦ ꯍꯥꯏꯔꯝꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯏꯃꯨꯡꯂꯣꯝꯗ ꯆꯪꯉꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯃꯨꯡꯂꯣꯝꯗ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯕꯗ ꯂꯩꯃ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯇꯞꯅ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯏ ꯄꯥꯔꯤ ꯅꯆꯦ ꯑꯁꯤꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯁꯦ ꯅꯪꯅꯁꯨ ꯃꯇꯦꯡ ꯈꯔ ꯇꯧꯕꯤꯌꯨ ꯅꯆꯦ ꯃꯇꯣꯝꯇꯅ ꯇꯧꯕꯁꯦ ꯌꯦꯡꯕ ꯉꯝꯗꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯒꯗꯕꯅꯤ ꯅꯪ ꯂꯝ ꯍꯦꯟꯕ ꯌꯥꯗꯦꯀꯣ ꯄꯥꯔꯤ ꯃꯀꯣꯛ ꯑꯗꯨ ꯅꯣꯝꯗꯨꯅ ꯍꯣꯏ ꯏꯃꯥ ꯍꯦꯜꯂꯣꯏꯌꯦ ꯏꯆꯦꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯑꯩꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯇꯧꯗꯣꯏꯅꯤ ꯅꯣꯡꯃꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯏꯃꯥꯕꯨ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯊꯝꯗꯣꯏꯅꯤ ꯑꯗꯣ ꯏꯃꯥ ꯅꯪ ꯁꯦꯜ ꯂꯩꯕ꯭ꯔꯥ ꯂꯩꯃ ꯅꯣꯛꯆꯗꯨꯅ ꯈꯨꯝꯃꯤ ꯂꯩꯌꯦ ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯀꯔꯤ ꯂꯩꯌꯨ ꯍꯥꯏꯕꯅꯣ ꯀꯩꯁꯨ ꯂꯩꯔꯣꯏꯌꯦ ꯉꯥ ꯆꯥꯁꯦ ꯏꯃꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯣ ꯉꯥ ꯆꯥꯈꯤꯗꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯨꯏꯔꯦ ꯏꯃꯥ ꯑꯩ ꯉꯥ ꯊꯣꯡꯕ ꯌꯥꯝ ꯆꯥꯅꯤꯡꯉꯤ ꯃꯆꯥ ꯄꯥꯔꯤꯒꯤ ꯋꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯃ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯒꯤ ꯐꯨꯛ ꯍꯧꯒꯠꯇꯨꯅ ꯏꯆꯦ ꯏꯃꯥꯗꯤ ꯋꯥꯈꯜꯕꯨ ꯑꯣꯏꯗꯦ ꯏꯃꯥ ꯀꯩꯊꯦꯜ ꯃꯆꯥꯗꯒꯤ ꯉꯥ ꯂꯩꯔꯨꯒꯦ ꯅꯪ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯉꯣ ꯅꯈꯣꯡ ꯅꯈꯨꯠ ꯍꯥꯝꯗꯣꯛꯂꯝꯃꯨꯀꯣ ꯏꯃꯥ ꯉꯥ ꯂꯩꯔꯨꯒꯦ ꯂꯩꯃ ꯃꯆꯥꯗ ꯍꯥꯏꯔꯝꯗꯨꯅ ꯀꯩꯊꯦꯜꯂꯣꯝꯗ ꯉꯥ ꯂꯩꯕ ꯆꯠꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯄꯥꯔꯤ ꯃꯃꯥꯅ ꯉꯥ ꯂꯩꯕ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯕꯗ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯥꯛꯁꯪꯗ ꯆꯪꯂꯛꯏ
aduga funga aduda famduna mai tiktuna leirami. Ngaihaki matung Nureiso lai thaumai thanba loiraduna changlai. Mache changlakpa ubada harauna haijai. Iche, aikhoi imado nga leiba kaithel machada chakri. Ngasidi aikhoi nga charani. Aduna iche chak to khare yamna thongu ko. Aidi chak yam chadoini. Asengbaro pari. Adudi ai chak se prap thongage. Adudi iche ai khong khud hamtoge ko. Machin maupa anidu asi haiduna magi tawgadaba adu prap loisinai. Somdana kaithel adudagi nga adu leiraga prap yumda halai. Adubu matang chanaba haigadra lukhoi aduga amu lambi aduda hek thengnare. Leima lukhoibu ubada mana ngasai hakiba wa adubu napada tarakladuna prap khongthang yangna thangduna chatle. Lukhoi so leimabu ubada leimagi manakta changnanaba haiduna tanarai. Haina hojikti leimagi manak naglabada asumna tananaba mawongda hairai. Hai Leima, ngai khoni nangbo. Lambi su pulibani tapna hankisi. Amamba sida kidabrani nangbo. Leima hairakliba aduda tasinadaba saduna chatlabadi awuba kanana lana khankiba tare khanduna mahak lukhoiga punna yumlomda halakminare. Leima, nangbu aina hariba wadu yarone. Nange awatba amatta hek lehel. Mathong chadaba wadu haibiganu tada. Pharabasu phatrabasu lekaya mapalibani. Tada na hariba wado phazaba oide. Ai tadagi matenga do yaudrabasu ngasi phawba hingduna leiri. Hai nakutta hamaga nungaina khutta sel thiduna leijau haibanida. Tanau raba maithong aduda wana thabak subagi maksinbado ai yengbada nungaitini nangbo. Sum henjinba asida leimadu sauningladuna kholadu khara wangna lukhoida onsinduna chatlamba adu leptuna hairai. Aigi awabada tadana ubiyo haide. Aisu aigi ngamjaba mawungda hingnanaba hotnajabani. Masida tadana matang chadana aingonda minungsi pokpiyo haide. Aduga tadagi wafamada aidi yaba ngamoi. Amadi nupi kana amagi mafamdasu adugumba wahayada haiganu. Mi usitaba nupibo hantana yingba yamna male. Wasi hairamduna leima sauna chatli lukhoido lephawa mafam aduda machi lengdana leptuna kanna chatkraba leimagi maikaida yengduna leihawi. Aduga karemnana chinbalda sumna haihawi. Nungaina leizau haibani yadraga tokjaredana. Ngasi phaw nangna hinglibadu aina thabak sufam pibadagini haiba nang khangde. Phai nangna ngambra aina ngambra haibadu yengba taredana. Lukhoi aisi kananu haiba khanghanba taredana hojikte. Asi haizaduna makhut khudum taduna solabi nupi mangonda singnaduna leptuna leihawi lukhoidu. Yum yauraknaba khongleithuna laklabasu lukhoina haikiba amadi yengkiba mityeng adubo khangabanina leima mabukning adu khangnung nusirakle. Chatna mitlu pirang adu tapna chentharakle. Adubo mahak ninghanaba yade khanduna yumgi thongal yaurakpada mapi adu taithoktuna karisu tawdaba saduna yumda changi aduga leirakliba nga adu puthorai. Pari mamana nga leirakpa adu ubada yamna haraujai. Ima sidi yamna chawi hauraniye. Hoi imana hauna thongadoini. Nangbu imana nakhongna khut hamtoklamo haibadubu hamtoklabro. Hoi ima hamtoi. Phare adudi ima nga se maningda semge. Ima bu sangula. Mama macha ani ado asi haiduna maninglomda chatuna nga adu semi. Matamdi khanghaude asumna harau nongma asima haukhirami. Mathangi numitta leima hanagumna macha anina haugatringai yumgi thabak pumnamak tawnanaba hotne. Maramdi machada amu wahanba mahak pamde. Nurai ayuk aduda haugatuna mamana thabak chatpada punanaba pochai sing adubu loishinbe. Asumna haujikti chatpagi matam yauragle. Leima macha nupida yengduna. Yengoi bema ima chatlukige. Ningthi layuko. Nopaga manaduna khatnaganu. Machada asi hairamduna yumadudagi thabak suba hanagumna chatkirami adubo. Ngarang mana hairamba wahai khara aduna lukhoigi mathamoi sokhobana ngammi matagumna muktuna leirami. Leimana thabak sufam hek yaurakpaga lukhoina mabu kaurai. Thabak suminabi nupi amana leimada yenglaga. Kari leirabano tada lukhoina nangbu kaurisiba. Leima nangbu ngarang selga amta phangdrabaro.
Nupidugi waduda Leima khanjanaduna khummi. Aishu khangdeda. Iche, kai lerabano haibadi aishu khangde. Manai bu kaurise. Adudi iche, ay amukta changukhige. Magi manakta. Aduga kari lerege haibado amukta hanglukhige. Nupi aduda asumna khumladuna maha lukhoigi manakta lagle. Leima bu lakpa ubuda lukhoi momon tawe. Chinbaladu haifet chingduna noktaba yadagumna noe. Leiriba phida sida ngahak pham. Leima, aiga ngahak wari tawsi. Thaduna leiramliba phida aduda Leima tapna famthai. Aduga lukhoida yengduna hanglai. Kari wa leirage tada aibu kobi baba. Atai na teda. Ngarang da zo ina na phamda haikrabani. Nang boigi inakta aigi nupi atobi oiduna leirase haiduna. Madugi matangda amukta hangge haiduna tawbani. Nangbu tasengna maki aina haiba asi yaba ngamlaroi hairibra. Leima tathak lukhoida yengna khummi. Hoi tada, ai madugi wafamado yaba ngamoi. Aigisu icha lei amadi laikai asina aibu ningthina ngangnarai. Aduna ai tadagi wa ado yaba ngamzaroi hairiba. Oh, nangna aigi mayokta leirabanina amadi hanjina aibu ikaiba pibagi nang aigi thabak supam masida ngasidagi amukhana laklagan. Nangshu atopa nangna ngamudaba mafam amada chatro. Lukhoigi wakhalda Leimana asumna hairabadi mana hairiba asi yarakani amadi magi maning thunglani khanduna hairibani. Adubu masigi tayonabada thawna leibi akhangkanbi Leima mahakti ahoina do momon tawduna thawna leina khumlai. Kana amagi mikhapon sonthana hingadabagi masar. Mikup amata oirabaso momon noktuna thawai ase thakibane hena pai. Aigi punsigi sengkraba atya asida amutba maikhu taisinba ai pamde. Aduna tada hairiba wafamada ai harauna yazari. Ai amu hanna thabak sufam asida laklaroi. Tadana hairiba aduma ai injarage tada. Leima ase hairamduna lukhoibo mitmang aduda pi marik ama phawbo chinthadana momon tawna thorei. Utlammi akhangkanbi nupini haina adubu mafam adudagi samai lerakpa matamdadi mabukning adu nushirei mapi ira jelei. Leimana nungaitana thorakpadu ubada thabak subi nupi amana manakta changsinduna hanglai. Kari hairei no tadana. Kai hairakeba nangna kaplibadu karigino. Leima haimuni. Nangidamak aikhoi mayam leirisidi karigi adumna nabukning sontaribanu ni nangbo. Phajaba wa natte wa lawba pamde aduna wafam asima loshinduna thamlage khanduna Leima tapna asumna khumlai. Kaisu tawdi deije. Nongu matang jabada ay hairaki. Ngasigidi ay yumda halaki. Asi haiduna Leima mayumlumda halai. Leima gi utliba mawungda karigumba ama leire haibadi mayak sengna khangi. Adubu tuminna leihore. Yumlomda majil manaw anidu chak chage tawringe mama aduna itha thajadana chaksang aduda changlakpa aduda ingangai. Nurei mama da yengduna. Ima kaidawrage ngana hala adi. Nang kapiro ima. Asi haiduna nurei chak chage tawrambadu leptuna makhut adu prap hangtoktuna mamagi manakta changlai. Adubu paridi chagluk manak aduda mama da munna yengduna hoi mai amata hairamdana yengduna lei. Machanupigi wahang aduda Leima khamjinba ngamda makhol thokna hik launa kapcharei. Machil manaw anima asumna mamana kappa asida themjinba ngamda tuminna leirami. Adubu nurei dapna mamagi manakta changduna hairei. Kaiginu ima nangna kapido. Ima nang kapati kadawrage. Nangna kapati aikhoi tofam khangde. Kapkunu ima hayo basi nang kaidawrage ba. Leima fizi aduna mapi adu taithoktuna kaisu tawde haibagumna makok adu hai. Anganga oibaga tuminna leisinkhirame. Leima tapna. Bhima chalo nopaga chakcha thokmina thengkre. Machada asi hairaga Leima phaglang aduda nga thaduna wakhal khanduna leirame. Ai kaigi ngamoidoino. Ai icha anigi mamani. Aina hinglibase ichagini. Icha anigi asada mama aina hingmani. Magi thabak sudrasu ai sungamdanaba hingani. Ai asumna waduna ta leiroi. Ai nongma natraga nongma soidana nungaigani. Masana masabu thawna hapchaduna sonthaba yade khanduna leire. Somdana thabak supam aduda
Nakong amadagi nakong ama pau tamnarakpana mafam aduda thabak suba nupi makhoi ahum mari punduna Laimana kaptuna chatkiba adugi matangda wari sanari. Nupi amana nate noibu khanglakpraba Laimana kaptuna chakridubo aidi yamna chingnei ko maram ama chade haiba hoine aisu khalibani Laimana ga kari aranba thabak tawrurabano haidan aidi Laimana lalamgani haibadi thazade aduni nongmata wa akanba ma haiba nate magi sufam thokpa tawfam thokpa adutama matomta tawbani nate akhoi basuna tumina lesila draba horen thabak suba loiraga chalaga hangubana phatabro hoi ichi hangusi kanana chumibano kanana lalibano haibado natrabadi yamna nungaitre tawrise haiso haibani masigi tada lukhoi ase midyeng na yengama itaw tobani hanaga yamna manadabani nonglini asida mani yengliba midyengado nupi khara do ase haiduna lainei tanja aduda lukhoi adu thorakpaga hek chanarame nupi khara aduna thabak sudabida wari tawduna leiramba maduda mapuni saduna wanganglai karino mayamna tawrisibo asumna tawrabadi amata yararoine nate toke haragana loina to atopa mi thirage sel piba matamdadi nongma phawba chonthaba yaba nate aduga thabak subada asumna tande mane tawrabadi kamdogani nupi mayamdo tumin leirami makhoina soiba haibado oirubana lukhoi wa khara do hairamduna fingna chatkirami nupi mayamdo masa masagi mathauda mai onsana kirami lukhoi ado leimada yamna sauningba haibado oiraduna mahak leikaigi wanglayu ayakpa aremba thakpa pamba singi manakta laktuna neklami leimabu kana khangda phananaba haiduna phatte haiba khanglabasu sel phangani haibagi mayaina lukhoina hairiba wa ado harau harau loina yarami asumna nupa makhaido tanja ngaiduna leirami matamdi khanghaude aduna thabak suba chatluba makhai ado leima hoida changlaklami leimana iche yam thazade mayam la oka khatpiro makhoi ani ahum punna mangola duda kakhatuna fami nupi amana leimada yenglaga ngai kho leima aikhoina khaliba wakhalse chumladra tada lukhoina hairibado kariwano haibado aingonda hayu sanariba wari adu phazaba wari ama nattabana leima yumaduda leiriba macha singbo tahanba pamdraduna wa hairiba nupi adugi pakum pida imungda onsinduna macha nupi bu kaurami hai nurei imagi bema tabro mapanda mudda thorongni nangbo nurei mamana kauribadu taraduna mahak imunglomdagi mapaladuna thorai aduga tapna kai haigi ma yengoi nopado puraga mayam laklibase pizanaba ngamuk leirucho hoi ma nurei mobabu puduna yumdagi chatkirami leima angangsingna chatkrabada asengba wari pumba liduna lakliba makhoida khanghalli leimagi wari adubu tabada nupi amana saurangna khumlaklame magi dudi nupi ni haiduna usittabani aikhoi tumina leiba pharu aikhoina kari toba ngami haibado khanghansi leima tapna yade madu yade wawa lawa haibase aigi phazafam leiba nate aisu henda helaklabadi aisu aini pumnaba mayoknaba ngamgani khoise leima pukning sonthagana aikhoi mayam amasu leirisidi mana ngame haiduna pangtau tobo yaba nate leikai ama palidana tanja chana nureiso halakle asumna ngai hawari watai tawrumlaga makhoiso hankirame numidangi matam oirakle lukhoina tawduna ngausanaba mi khara yu pithaktuna leima hoida tharaklame numidang athengba matamdani aduga yanakha maning maya aduda lumduna tanja ngaiduna leimabu phananaba haiduna leikhirame numidangi chak ising chaba loirabada mama macha ahumdu tumba changkhirame parido monga kokka tainabaga asumba isi siba makai tumthakirame yamna thengba matamdi oidri adubu khullekai adugi miyoi khoding suraga chaba oibana loina hipnarame tanja asitabu ngairiba mi phatabasing adu ichikchikle haiba khanglabada leima khoigi mamang tongadu thinduna tumliba leima butana naba mawungda tapna hodore ai leima mapandam do thoro tabra leima mi amana sonthangnana kauduna thong thinduna hodorakpa asida tumtharamlaba leima adu mamit singi adubu kauriba adu sadhekta khumde kanano haiduna khanduna leirami wakhal aduda kana oiraba zanune ahingsida matang chadana aibu kauribasibo ase khanduna haifet amuk hiptuna le hanjinna amukso mabu kauraklame leima
Tabro, thong hangu leima, aine. Ai haibadi kanano, amukta haibi. Asuk thenglaba matam asida, aibu kaububu, kari haibigadabanu. Pang manupi ama natte leima, aduna sadhekta mapanda thorakte. Mapada lairiba nupa ahum mari ado amuk punsinaduna. Kari tausige haiduna, watanaduna lairami. Leima tumliba machanupibu haudorai, aduga tapna. Nurai, imagi bema. Mi pataba khara lakpa mali. Aduna icha mitsingu. Imabu kannanaba nangna hono. Chalo, maning thong hangto. Mamana haiba asimak tawi. Nupa makhaidu upai lairaroi haiduna, thong adubu thinduna kaurai amukso. Thong hango leima, wari sasini nangbo. Leima handakti thong ado hangi. Aduga pakhatna. Kanano nakhoi? Nakhoi kanano ha? Nupi itomta lay haiduna, thawinki tawribra. Hayo, nakhoi kanano? Lakai tana na balaurage. Kanghaude leimagi machin adubu nupa amana changsinduna menkiba. Lauge tawba adu pambai leite. Matanda fidring chongjaduna mukpanatana. Tanja adudani lukhoi aduna nokmi tawna manak nakna changlakpado. Aduga usittana asumna hayai. Aigi wagi mayokta laikhodana. Kari thokle hojikti ha. Aina haiba wafam adu nangna harau yaramlabadi. Asumna tawkidro. Nangdi aigi ifamda kaishu leiba nate haibasi. Nang kari ki khangdribano. Nupa makhaidu karemna nanoktuna lairame. Melamba machinadu tapna thadoi aduga masamadu sapukana tunglomda chingduna thamne. Leima kaptuna lairame. Kapna haizarame. Talukhoi, nang asumna tawkod. Nangna tawriba thabakse yamna fattaba thabakni. Aina nangoda kari lankrage. Lukhoi adu makhol thokna noktuna. Nangna ainonda chaikhibadugi chairakni haina khalo. Nangbu aigi oiba phangdrabasu. No, mikup asigi aigi oiba phangbadi aigi aningba ase soidana thumlugani. Ase haiduna lukhoi adu manak nakna changsale. Tanja adudane karomdagino khanghaude nureina thang ama puthoktuna mamada pirami. Onthokna thuna thang aduna lukhoigi mabukta thilami. Ikuidi lekai adugi nupi khara hauduna laklami. Aduga nupa khara mafam aduda lairiba sing adu pharami. Leima aduda famthaduna hikna kablai. Lekai ai mi hatpine. Lekai ai mi hatpine. Lukhoido leima aduda taaduna lairami. Lekai gi nupi amana. Hai, kaptuna lebaki matam nati. Samasa sida lukhabibu hanthana yengba amadi. Tola taraba kayabu hanthaba mityeng yengbabu. Ngasidagi nangna makhoibu mamit singhalabari. Thokliba thawdok asin. Magumba, pukjelpa, matomdagi khanba mayambu, wakhal taba oirasat. Malem masida lairiba nupi kaya amana. Mapuroiba kainaningbba nati. Magumba, hingbada kanadaba mi amadi. Sikibana saruk chama hena pai. Leima makhuta pairamba thang adu makhada thamduna tapna haugatuna. Makhut ani lonaduna mayam aduda kaptuna haizare. Ikhut ani lonaduna aina mayamgi mafamda haizare. Aina mi hatpagi aigi phumphum thokpa chairagado ai phangzaki. Dubu kaisu khangdaba aigi ichahanida. Masigi chatheng adu madi phanghanbiganu. Ichahanigidi mamalu khrabi aina tana kanasu leiba natiye. Nupi amana mayam leima sina nupa hatpi nupi ama oirabasu. Mahakta singnamak landaba ama oibana. Lekai mayamna thokliba thawdok asigi achumarala du puthoktuna wayelasi. Asumna lekai miyam aduna amatta oina yanaraduna mi hatlabaso leimabu chairak piramte maramde. Khul asida lairiba mipum khudingna lukhoi asi phattaba miyoi amani haiba asi khangma maramnani. Asum tawduna hojikti leima macha anigi damakta kanna suduna lairami. Matamgi khongleidi khanghaude. Ahongba naiba haibado oibana macha ani so chawduna macha anigi mangal fangduna. Awaba pumnamak koktuna harau tayamna ingna chikna nungai yaifana panduna laikhirami.